Сёння «Заклятыя скарбы» у нас не зусім звычайным фармаце. Вось мы ідзем у госці да аднаго вельмі знакамітага беларуса, каб уручыць яму невялікі падарунак ад маёнтка «Падарозка». Зараз мы убачым, хто гэта, і ўручым падарунак. Сёння наш госць спадар Лявон, прывітанне. Прывітанне. Васі, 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 ясня Васі, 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 Васі. Я сёння завітаў гаспадара Лявона з адной нагоды. Я сёння не сёння проста, а дэлегат маёнтка «Падароз». Вау. Да, каб Я уручыць начуты пра мяне. Начуты. Вось каб уручыць вам ад усёй каманды, якая працуе над рэстаўрацыяй гэтага маёнтка, вось такі падарунак. Мы ведаем, што у вас ладзяцца канцэрты, вы ладзіце для сваіх фанатаў розныя падарункі, вось чыталі. А вам падарункаў, магчыма, малавата, таму мы вырашылі першае пачаць. Дзякую. Вось з гэтай нагоды вам такая майка, спадзяюся, што гэта будзе першы падарунак у гэтым новым годзе, але не апошні. Дзякую. Вось, гэта нашы такія майкі. Дзякую. Ну і верагодна, І сардэчна запрашаю ўсіх на канцэрт. Так мы будзем. 21 12 сіметрычная дата. Крамбамбуля. Прыязджайце, да. Мы будем танчыць і спяваць, а ўсе праблемы пофиг. А вы прыязджайце хутка да нас, бо у нас таксама будзе пляцоўка, чакаем і як музыку, і як госця. Усё. Абавязкова. Абавязкова. Сэрца паўстанца б'ецца ў рытме танца.